Datos perturbadores que tienes que saber. Según expertos en lo paranormal, los rituales que te permiten hablar con personas que ya no están en este mundo, en realidad son portales que le permiten a los espíritus quedarse en este mundo. La música es el arma más poderosa de todas, y es que depende de lo que escuches te va a hacer sentir feliz o triste. El 15% de las personas que fueron huérfanos maltratan o abandonan a sus hijos, todo esto por el trauma que tuvieron cuando estaban solos.